having another Lee Lewis. Nice change there to give us a Davar Torah. Oh, good evening, everyone. And I had to change my talk because Rabbi Rafi Zaron spoke about the same thing last week, so I had to change my talk. So I have had a bit of rearranging. At this time in the Torah, we tend to get lots of generations go past very quickly. And we tend to get the impression that they're totally unconnected. So-and-so begat so-and-so, and he lived another 100 and God knows how many years, and then he dies, and then you go on. So there's this enormous passage of time, and you think that people don't know each other or had no connection with each other. As Rabbi Zaron said last week, that what did Abraham say to Noah? Because actually they were alive at the same time. And so we don't seem to know that. If you want to find more about the genealogy, the Art Scroll Chumash on page 53 has a table, which is actually not very clear. A better Chumash to look at it is the one called the Living Torah, which the Shul has, which is the purple cover with the green leaves on it, by Rabbi Aryeh Kaplan. That shows it much better. So we don't seem to realize that there is a connection between these people, because when when Abraham was born, Noah was still alive. And that's the most amazing thing. Now, they never met, as Rabbi Zaram said, but he did meet Seth. I've forgotten what I was going to say. Sorry. So there is this connection, despite the way the Torah lays it out for us. And what is really fascinating is that when Noah finally dies at the age of 950, Abraham is 58 years old. And what is fascinating, as Rabbi Zaron said, that there was a connection between them, because Abraham learned about Gemilas Chasodim from the way Noah and his family looked after the animals in the ark. So there is a connection. And the 58 years, as I say, when Abraham was 58 when Noah died, and Noah, 58 as a gematria is Nun Chet. Nun 50, Chet is 8, and that's 58, and that's Noah's name. The connection is actually implied by the time difference between them. That's about all I really wanted to say. But the fascinating thing is that we don't have any years. And when we look at these things, the most, I think, impressive, and I don't think it's an accident or whatever, it's a divine thing, is that Abraham was born from the date of creation as given in the Torah, was born in the year 1948, which is 1948, which happens to be in our common modern calendar, the year that the state of Israel was established. And I think that is the most amazing connection of all time. The first Jew was born in 1948 in biblical terms, and the state of Israel was established in the same year, 1948, in modern day calendar terms. Shabbat Shalom, everybody. Well, thank you very much indeed, Lee, for that. And that's something that really needs a lot more study, but thank you very much for highlighting that, and also the connection at the end, which is quite remarkable, actually. Now, it's Shakoi to you. Now, it's my very great pleasure now to introduce Stuart. Yedid nefesh av harachaman meshach avdecha eretz onecha yaretz avdecha kamo ayal nishtachaveh mul hadaracha ye'erav lo ידידותיך מנופץ וכל טעם הדור נאה זרע העולם נפשי חולת אהבתך
Ana navafana alam Be'ala noam divacham Titchazek v'titrafe V'hayetala Simchat olam V'tigemuna Rachamecha V'chosana Avenahu v'cham Ki ze kama נחשפתי לרוב תפארת עוזך אל חמדה ליבי וחוסנה ותתעלם יגאלנה ופוס חביבי עלי סוכת שלומך תארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהאוב קיבה מועד וכוננו כימי עולם. וכונו עננה לאדוני, נריע לצו ישענו. נקמה פנה בתודה, בתמירו נריע לו, כי הגדול אדוני ומלך גדול הכל אלוהים. אשר בידנו מחכי עבר וטרפות הרים לו, אשר לא יעברו עשהו, ויבש את ידיו יצערו, בואו נשתחווה ונכרע, נבכה לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו ואנחנו עמו איתו, וצאן ידו היומים בקולו תשמעו, הטפשו לבבכם כריבה, כיום מסע במדבר. אשר ניסוני אבותיכם, בחנוני גמרו פועלי, 40 שנה וכתבו ומעם תוי לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי באפי אם יבואו מנוחתי שירו לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברוך שמו פסו מעולם ליום ישועתו ספרו בגויים כבודו וכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומהולל מאוד נורא הוא על כל אלוהים כי כל אלוהי עמים אלילים ואדוני שמיים עשה הוד והדר לפניו עוזר תפארת במקדשו הבו לאדוני משפחות העמים הבו לאדוני כבוד ועוז הבו לאדוני כבוד שמו שאו מנחה ובואו לחצרותיו השתחוו לאדוני בהדרת קודש חילו מפניו כל הארץ מרוב הגויים אדוני מלך אל תיכון תבל בתימות ידין עמים במישבים ישמחו השמיים ותקל הארץ ים הים ומלואו יעלו שדי וכל אשר בו אז יבואנו כל הצייה לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ ישפוט אבל בצדק ויאמין באמונתו ידי די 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 יאי די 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 Nine, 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 nine,
Adonai malach tekel haaretz, yishmochim rabim, Anam v'rachas aviv tzedek mishpah machon kiso, Eish lefanav telev, v'taleit aviv tzadik, Aviv v'akav tevel, v'tahel haaretz, Avim kedon v'nasu milifnei Adonai, milifnei Adon kol haaretz, Akidu hashamayim titko, וראו כל העמים כבודו, יבשו כל אפסי אבד, המתפללים בלילים, וישתחוו לו כל אלוהים. שמע ותשמח ציון ותגרנה בנות יהודה, למען ישבתך אדוני, כי אתה אדוני עליון כל הארץ, מונה ליטה כל אלוהים. אוהבי אדוני שנובה, שומע נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. עוזרו לצדיק וישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מתמשהו לנשי חדש, כי נפלאות עשה, שלא ימינו זרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את תשועות אלוהינו, הביאו לאדוני כל הארץ פתחו בעננו וזמרו, זמרו לאדוני בחינו, בחינו בכל שופר, בחצוצו בכל שופר, הביאו לפני המלך אדוני, יום יממלוא תבל ויושבה, נהרות ימחאו כף יחד הרים יעננו, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך יהושע עמים, יושב במתנות הארץ, אדוני בציון גדול ועולם הוא כל אלוהים, יודו שמך ונורא קדוש הוא. עוז מלך משפט אהב, אתה כוננת, מישרים משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. ואמר אדוני נשתחוו לאדם רגליו קדוש הוא. משה ואברהם בכהנה ושמוע בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענן. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמעו עדותיו וחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה נינתם, אנוש היית להם ונוקם עלילותם, ואמרו אדוני אלוהינו ישתחוו לקודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו מזמור לדוד. הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוד, הבו לאדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני ועד קודש, כל אדוני על המים אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בעדה, כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון, וציון כמו בן רעמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני אחר מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לילות, ויחשוף יערות ובכלו, כולו מכבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבוא ישב וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לי עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לך דודי לקבלה, בני שבת נקבלה, לך דודי לקבלה, בני שבת נקבלה, שמו וזכו בדיבור אחד ישמיענו, אל המיוחד אדוני אחד שמו אחד השם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקבלה, פני שבת נקבלה,
לקדשה בלכובנך כי עמך ברחמי ושמי קדם נשוך סוף מעשה במחשבה תחילה לך דודי לקקלה בני שבת נקבלה מקדש מלך מלוכה קומיצי מתוך אפיך רב לך שבט במקבך והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי לקקלה בני שבת נקבלה את הנערים יפקו מלבשי בגדי תפתח עמי היד בן ישי בית הלחמי קובע נפשי גאלה לך דודי לקקלה בני שבת נקבלה התעוררי גבעה אורך כל מיורי אורי שדברי כבוד אדוני עלייך נקלה לך דודי לקקלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקמי מה תשחי ומה תמי בך יחסו ענייה מבנבנת העיר עתילה לך דודי לקקלה פני שבת נקבלה והיו למשיס שעשייך ורחקו כמבלייך יסס עלייך אלוהייך כמצוא שטן הקלה לך דודי לקקלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפותי ביד אדוני תריצי היד איש באמפתי ונשמחה ונגילה לך דודי לקקלה פני שבת נקבלה בואי ושלום עטרה בלק דם בשמחה ובצולתך אמוני ים סגולה בואי חלה לך דודי לקקלה פני שבת נקבלה. Just before we do Yigdal, I just want something we can't say normally, we don't say because we're not, sure, with a minyan. It's on Friday night. Normally we don't repeat our midot for Maariv, but on Friday night, there is like a semi-repetition with a midah, Magen Avot. And it will put in, basically, to make sure that we all finish studying at the same time, so we all walked home safely from shul. And it just after the our midah. Magen Avot bidvaro, machaye meitim b'ma'amaro, ha'el hakadosh she'en kamohu. Hamaniach le'amor b'yom Shabbat kodsho, ki bam ratza lahaniach lahem. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמוע בכל יום תמיד, מעין הברכות. אל הודעות אדון השלום, מקדש השבת ובשביעי, ומניח פיתושה ליעמדו שני עונג. זכר למעשה בראשית. And in there you've got hints of all the 7 brachot of our Shabbat Amidah. And it's such a beautiful little prayer. And I think it's beautiful to just reflect on it every so often. Okay, shall we finish with Yigdal? Thank you very much, Stuart. That'd be lovely. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ויהנה גם לציותו. אחד וינחיל כייחודו, נעלם וגם מצרף לאחדותו. אין לו תמות הגוף ואינו גוף, לא נערך אליו קדושתו.
כמלאכות דבר אשר נברא, ראשון ויום ראשית לראשיתו. הנו אדון עולם לכל נוצה, יורה גדולתו ומלכותו, שפניו נבואתו נתנו, אל אנשי גדולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לי המוהל, היה נביא נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא יעמיד אותו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע כבישתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לפתור מחלקי קץ ישועתו. מתים יחייל ברווחתו, ברוך אדוני עד שם תהילתו. מתים יחייל ברווחתו, ברוך אדוני עד שם תהילתו. Shakaya, Stuart, thank you very much indeed. Gosh, Stuart, very nice indeed. Thank you. Terrific. Thank you Very much. I enjoyed that very much. It's lovely. Very nice indeed. Shabbat shalom to everyone. Shabbat shalom, everybody. And buzz up on your